Kumbai, Mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 73. Mi a hera di pèrdè mi fe. Bèrdat, Dios ta bon pa Israel, pa hende ku nan kurason a keda limpi. Tòg mi pia a hera di slep. Parumpinga mi a trompeká, pasobra mi tabata yalurs riba hende yen di arogansha. Kada be ku mi tabata mira prosperidat di hende malbado, molèster nan no konosé. Nan kurpa ta gordo i salú. Tur hende tin problema, nan no. Tur hende ta haña sla, nan nunka. P'esei nan tin orguyo pa koyar, violensia komo paña pa nan kurpa. Nan kurpa ta asina gordo ku nan wowonan ta bula afó. Nan kurason ta pata pata di idea. Nan ta chèrchè i ta papia kos malu, ku mail airu nan ta papia di menasa. Nan ta lanta bos kontra shelu i nan lenga ta lora riba tera. P'esei pueblo ta sigui nan tras i ta bebe golos di nan awa. Nan ta bisa, Kon Dios lo por sa? Dios Altísimo lo kai ariba anto? Asina nan ta, e malbadonan. Semper nan ta sin preokupashon i ketu bai nan ta bira mas riku. Ai, ta pordoná anto? Mi a tene mi konsenshi limpi, mi a laba man den inosensia, miéntras mi ta tormentá henter dia i ta mortifiká tur meinta? Pero si, en kambio lo mi bisa, Laga mi papia meskos ku nan. Mira, lo m'a bira infiel na e kompania di bo yunan. Mi a kibra mi kabes pa komprondé, ma e asuntu a keda preokupá mi, te ora ku m'a drenta Dios su tèmpel i m'a bin komprondé nan destino. Bèrdat, bo ta pone nan pia riba un kaminda ku ta slep, bo ta laga nan kai na ruina. Esta spantoso nan a bira diripiente! Ta dato, paresé horiblemente, manera si nan tabata ta un soño di un hende ku ta spièrta. Señor, abo tambe ora bo spièrta, bon sa mes kon nan tabata ta. Ora ku mi sanger a daña i m'a kunsumí te den mi igra, mi tabata bobo, ignorante, un animal sin sintí bo dilanti. Sinembargo, mi ta semper serka bo. Abo ta tene mi man drechi, ta guia mi segun bo plan, i na final lo tuma mi den gloria. Ken mi tin den shelu? Abo so. Si mi ta ku bo, kiko mundu ta importá mi? Maske mi kurpa i kurason por sukumbí, Dios ta semper mi baranka, e ta mi poseshon, mi'n por pèrd'é. Sí, esnan ku ta leu di bo ta pèrdè. Bo ta destruí tur hende ku ta laga bo pa sigui otro dios. Pa loke ta toka ami, mihó mi keda serka Dios. Serka señor Dios mi tin mi refugio. Laga mi proklamá tur bo obranan. Un bunita, pero bunita mensahe di orashon den e salmo aki. Kaminda promé e ta papia over di nos ta wak hende prosperá, nos ta wak hende bai dilanti, nos ta wak hende promové, nos ta wak hende nan su abundansia, anto nos ta kuminsá nervia. puntra Dios dikon, dikon e no ta pasa ku ami, kiko anto? Anto asta e hendenan ku ta prosperá tin bia ta hasi maldat, hopi maldat. Anto nan no ta yuda ku nan generosidat, amabilidat òf ku nan konfiansa den Dios, nan no ta yuda e otro krese den su fe. Anto ki ta pasa ora ku nos ta wak e tipo di kosnan aki pasa riba mundu? Nos ta bisa, he e, hòmbu, unda Dios ta anto? Anto tin bia nos ta asta pèrdè nos fe òf nos ta rabia ku Dios. Pero e salmo aki ta siña nos pa nos drenta den e tèmpel di Dios. Versíkulo 17. Te ora mi drenta e tèmpel di Dios i m'a bin komprondé kiko ta futuro, kiko ta destino, ki ta bai pasa, kiko ta bai sosodé, pasobra Dios ta revelá nos masha hopi kos mes. Plannan sekreto Dios ta revelá. Anto e ora ei nos ta bai komprondé ku kada kos ku nos pasa den ta pa nos kresementu. I e hendenan aki t'ei tambe pa nos por wak e ruina. Kiko ta pasa ku hende ku no ta kumpli ku boluntat di Dios? Anto unda nos ta bai despues di morto? Ta serka Dios mes, den shelu. I den versíkulo 25 e ta bisa, Ken mi tin den shelu? Abo, Señor, abo so. Pues, no ta importá mi mundu, kiko hende bisa, kiko hende papia, kiko hende hasi, kiko hende ta pensa, kiko hende ta papia di mi, kiko ta hende ke di mi, kiko hende laga nos bisa ke di e mundu aki. No! Pasobra mi ta interesá pa Dios ta mi baranka. E ta bisa maske mi kurpa i mi kurason por afligí, e ta sakudí, i N sa mas kiko e tin ku hasi, Dios ta semper mi baranka. Anto mi por pèrdè Dios, pasobra den Dios mi tin tur kos. I esaki ta e ora ei e baranka, e fundeshi riba kua nos mester ta ankrá, pa asina ei nos por buska refugio serka Dios i proklamá Dios su palabra i su bon obranan. Anto, si nos por komprondé kiko e salmo aki, Salmo 73, ta bisa i kon profundo e ta bai, Nos bida ta bai hopi dushi i nos bida ta bendishoná. Nos bida ta hopi felis pasobra nos a buta nos konfiansa den Dios i den Dios so. Den Dios so nos tin fe, konfiansa i e ta nos baranka i nos refugio. Geniet di e journey aki.